Diretór Ezekutivu CRVIP konsidera lamentasaun Parlamentu Nasionál nian kona-ba atendimentu iha serve la'o lentu la kona alvu. Liuhusi plenária Parlamentu Nasionál foin lalais ne'e, deputadu sira lamenta ho Institutu Públiku Servisu Rejistu Verifikasaun Emprezariál tanba konsidera atendimentu ba rejistu emprezariál sira la'o lentu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór CRVIP, Fausto Soares Dias, esklarese problema ne'e la'ós atendimentu, maibé prosesu iha liña setorál mak la'o lentu, tanba iha rekizitu barak mak empreza sira preenxe. Haree mós ba iha Dekretu-Lei 83/2022 ne'ebá, iha artigu 14 ne'ebé maka kompeténsia hosi liña setorál sira, dala barak ita-nia na'i-ulun sira ka i públiku bele kestiona hela. CRVIP ne'e tanba saida mak nia hatete dehan lei, hatete dehan, hatete mínimu ne'e loron tolu, lais ne'e loron tolu, maks kleur lima, loron lima. Tanba saida mak CRVIP bá ne'e bele han durasaun tempu ne'e fulan ida, fulan rua, fulan tolu. Ha'u klarifika kedas ne'e, tuir dekretu-lei ne'ebé mak ohin ha'u dehan, Dekretu-Lei 83/2022, CRVIP apenas rejistu, no ida be fó lisensa ne'e mak setorál. Ha'u fó ezemplu ida de'it, hanesan kompañia ida. Kompañia A, nia atu mai loke lisensa kona-ba loke apotek, ka farmásia. Ka nia atu loke fábrika tua, ka nia atu loke fábrika tabaku. Nia tenke bá foti rekomendasaun mai hosi Ministériu Saúde. Depois mai iha CRVIP, ami apenas rejistu i lisensa ne'e autoriza mai hosi Ministériu Saúde. La fasil para Ministériu Saúde, fulan ida, fulan rua, i hanesan lei ida serve hatete dehan loron tolu lais liu, loron lima ne'e kleur, ne'e la fasil para iha setorál atu halo hanesan ne'e. Ne'e Ministériu Saúde kompeténsia. Se haruka sira-nia ema tékniku sira sei bá halo levantamentu, tun sá. Ne'ebé mak CRVIP dehan lais liu loron tolu, kleur lima, kleur lima, mas iha setorál ne'e tarde. Ha'u fó ezemplu ida, maluk ida mós atu bá loke restaurante ida. Ne'e la'ós kompeténsia mai iha CRVIP, CRVIP apenas rejistu i sé mak fó lisensa, ANLA. Sira mak bele fó lisensa ida-ne'e. Hanesan mós maluk sira be fa'an, atu loke bom bensin sira-ne'e, ka Pertamina sira-ne'e, fatin kombustivel sira ne'ebé maka agora daudaun. Hanesan hotu. Hakarak lakohi tenke fila ba Autoridade Nasionál Petróleu, maka sei fó lisensa. Ami iha CRVIP apenas rejistu. Ne'e konkluzaun ida mai husi Dekretu-Lei ida 83. Tanba ne'e mak ami bele dehan katak CRVIP ne'e bazeia ba Dekretu-Lei ida-ne'e, ami apenas rejistu, maibé fó lisensa ne'e hosi setorál. Ne'ebé ida-ne'e mak lori tarde ne'e, la'ós CRVIP mak frankamente atu hatete katak ita hahú loke tuku 8 ho balu, bá to'o iha tuku 5 ho balu ne'e, loroloron to'o sesta-feira maka ita la'o servisu ne'e nunka atu bele dehan halo limite ba ita-nia kliente sira. Uluk lae, uluk sira fó 20, depois tun mai 15. Tanba ha'u hatene buat ne'e muito bem, tanba uluk ha'u hanesan pontu fokál MECAE mai iha CRVIP, molok de nomeasaun. Ne'ebé ha'u atu hatete momoos de'it katak asuntu ne'ebé mak distintu deputadu sira foti tula mai iha CRVIP, dala tan hanesan instituisaun IP ida, ha'u agradese ba ha'u-nia na'i-ulun sira, liuliu ba distintu deputadu sira, bele fó hanoin ba ami, para atu bele atende ba ita-nia kliente, operadór ekonomia, liuliu ba povu tomak ne'ebé mak iha interese para atu bele mai hetan merese duni dokumentu ruma hosi CRVIP, ami bele dehan katak atende ne'e di'ak tebes. Tuir dadus husi SERVE, empreza nasionál no internasionál ne'ebé mak rejistu halo atividade negósiu iha Timor-Leste hamutuk 65.000, husi númeru ne'e empreza estranjeiru besik 5.000. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.